Dumi, inaano na ini it im ulo? Tikang lugod pakaanak ta hin walo nga bata, ikawalo. Sige na lugod it im pag-ininom, imbes na maniniguro ka kay damo na tat anak. Ano nga matutuhay it ak ulo? Nga tikang han una ta nga anak. Kadan ikapito, puro maghusay naton mga anak. Tapos iton nga ikawalo yana, naraksutan. Ano nga diri ak magdududa? Hala, kay di ngani matuhay it im ulo, asya la ngani it im ginbibinat puro pag-ininom, waray nang katuhayan it pamilya. Panggugutomon kita nga tanan, wala, pagbulag na la kita. Kaya la, ibilin ak dinhi nga pipito nga anak. Ngan hiton nga ig-upod iton nga usa nga maraksot nga anak. Ay, sigurado ako, diri it akon anak. Ig-upod iton. Hani, mairoy ka? Asay ko lugod igbibilin iton nga pipito nga mga anak? Nga samantala, it na ikawalo nga anak, it nga maraksot ta nga anak, asya la it im tunay nga anak. Mabirat ka! Mga dako pa ngay-an tak problema!